Puilano jotono sari kaham, norok video o nugwi mano chini sir Omullo, tai bini logi o Mithu Debbarma, tai Surojit Debbarma, tai logi o kwbangma borok tongo. Haikhe haidi chwng o video ni bisingtwi chwng sir Omullo ni bisingtwi no sai manlainai. Tini director office o, education director office o malaimani yagulo borok tamorok kokrok salaikha, omono twi chwng kisa khlai khwnai nailai. Haikhe puilano sir no sarik sal kwchang jorani hambai tei chibai yapharo. Sir no swngna muchungo tini norok director office o je malaimani norok tamorok alochona wngkha chwngno kisa sai khwnardi. O sanja jorao o hasteni jotono hambai, takhuk tai bukhuk songno. Tini chwng Joint Movement Committee 10323 ni soi jona adong Director UK Chakma ni thani thangwi akoi chini 10323 ni dabi no twlai akoi malaimani yakulo chwng chini je khao proshno tongmani je High Court ebong Supreme Court o order mule je chini chakri thango hinmani, Supreme Court ni bo number o, High Court ni bo prista o chini chakri thangkha, manoniyo odhikorta nwng chwngno phuang phuang khai sai ridi hinwi jokhon chwng bini thani koktwma yapharwi riphuru, bo chini kokni kaisa phano koktwmani reply rimaya, ebong bo chwngno je termination khaimani 2017 salo amo sompurno illegal, chwngno ad hoc khaimani illegal, amo chwng poriskar khai sai rikha, ebong tabuk porjonto chwngno 2020 ni 31 March school ni totra o romwi akoi jur khai tikhlai rohormani. Chwng saka nwng chwngno totra sorwi school ni jur khai ongkhorwi rohormani chwngno kagoj ridi. A kagoj tini porjonto bo rimaya. Aboni bagwi chwng saka nwng poriskar khai chwngno ma sanai Supreme Court tai High Court ni bo order o chini 10323 ni chakri thaka. Bo sao je omo ani bepar ya, omo kuchuk sakani bepar. Chwng saka, manoniyo director, nini soi bai chwng chakri mankha, nini soi bai chwng school ni nwng chwngno jur khai totra o sorwi ongkhorwi rohorkha, nwng tabuk kaisa soi rikhaino chwng tesa chakri mannai. Abono bono poriskar khai kabui haikha, nono jehetu nwng bujiya kho, nwng kaham khai poriwi akoi, aboni thik thik khe uttor ridi hinwi bono salbani somoi ri kabukha. O salbani pore bo, bo jodi director plus secretary soho achugwi clear chwngno 11 tarik ni bisingo sai maya hwnkhe chwng 12 tarigo tesa director office o thanai. Director office o chwng obono twlangwi thanai. Hoi nwng chwngno mokol kai phunukma rinai, chini chakri tangwi thang yakhai nwng chwngno lekha riwi akoi school thanani permission ma rinai. Oboni tini bini thani chwng poriskar khai kabui haikha. Chwng amo dakti dakti khai akoi obono suraha khaidi hinwi chwng bini thani sawi kai haikha. Director nongno amtwi swngmani pore, nongni prostabo nong prayer rwmani pore director ni hoito nok tamo kok rwkha. Director uttor rimaya twimang nwng tokha. Director twimangno nwngwi, twimangno nwngwi bo uttor rimaya, bo ang nongno chakri de rimano. Chwng saka High Court, Supreme Court ni order kwrwi se nwng chwngno school ni totra sorwi akoi school ni tikhlai rohormangkhai order kwrwi nwng kaisa soi rikhaini chakri wng thaka bwle poriskar. Abono chwng bomthani sano. Norok asabadi da chakri manana hinwi? Chwng sompurno asabadi, chwng chini chakri chwng mannai, karon chwng 10323 chwng nirdos niroporad. Hambai. Hambai.